Mau tahu tidak Bun, obat herbal untuk batuk yang berdahak, khususnya untuk anak-anak ataupun dewasa juga bisa? Nah ini bentuknya, namanya itu rumput ilat. Ini teh sejenis ya rumput-rumputan, tapi memang ada banyak manfaatnya. Ibu-ibu harus perhatikan ya, seperti yang sama si Babaja dipegang. Caranya ibu-ibu pegang beberapa pohon ilat ini, lalu diikat dan juga dipotong. Nah nanti kalau udah dipotong, karena kita mau ngambil airnya ya, kasihlah plastik yang bersih. Pokoknya mah lihatlah seperti yang si Babajan lakukan. Kalau misalnya kita tuaknya sekitar jam 4 sore, besok subuh jam 6 kita ambil ya Bun. Oh iya, jangan terlalu kesiangan ya ngambilnya, soalnya suka keluar getahnya. Di sini Mama jadi tuh rebun-rebun hampir setengah 6. Nah ini hasilnya ya Bun. Alhamdulillah tuh dapat segini. Ini teh insya Allah manjur ya Bun. Khususnya untuk anak-anak yang batuk berdahak karena tidak bisa mengeluarkan. Ini bisa mengatasinya. Pokoknya nama ibu-ibu harus perhatikan rumput ilat seperti apa yang ada di video ini ya Bun. Ini teh tips dari orang tua dulu dan sering dilakukan sama ibu-ibu di kampung untuk anak-anak nah dan juga dewasa lah intinya mah. Nah caranya ya gini aja ya diminum seperti bagaimana biasanya dan Dede Jayana juga suka. Ini tidak ada bau ataupun apa.